menonton, klik subscribe dan klik loncengnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami Macam Khasiat. Kali ini saya akan memberitahu informasi kesehatan kepada teman-teman sekalian bagaimana caranya menghilangkan batuk. Jadi yang sedang atau sakit batuk bisa menggunakan cara tradisional ini. Ini sebagian teman-teman pasti ada yang tahu cara mengobati dengan dua bahan ini ya. Sebelum nonton sampai habis, silakan klik subscribe dan klik loncengnya agar teman-teman tahu informasi terbaru dari channel Macam Khasiat ini ya. Teman-teman, yang disediakan cukup kecap asin. Kali ini saya pakai kecap asin cap sawi dan jeruk nipis cukup separuh saja ya. Dan ini tinggal dicampurkan aja. Dan ini dari turun temurun teman. Jadi sudah lama ini digunakan sebagai bahan batuk, bahan untuk meredakan batuk alami dan tradisional. Jadi ini diambil airnya. Nah, kira-kira seperti ini. Lalu ditambah dengan kecap asin. Cukupnya aja kira-kira. Nah, kira-kira cukup segini aja. Nah, seperti ini. Jadi ini tinggal diminum. 1 sendok ini jadi dalam 1 hari diminum 3 kali, pagi, siang, dan waktu malam hari. Insya Allah dalam 3 hari jika teman-teman meminum ramuan ini yang sudah turun-temurun ini, insya Allah batuk teman-teman akan segera sembuh ya. Dan untuk teman-teman yang mempunyai penyakit MAH, sebaiknya sebelum minum 2 bahan itu yang saya campur tadi, sebaiknya sarapan dulu. Jadi sebelum minum itu pada waktu pagi hari sarapan dulu, pada waktu siang diminum sesudah makan, dan waktu malamnya juga seperti itu diminum setelah kita makan. Tapi bagi yang tidak punya penyakit MAH, silakan diminum setelah atau sebelum makan, tidak apa-apa, tidak masalah. Mungkin itu saja informasi tentang kesehatan dari saya Macam Khasiat. Mudah-mudahan bermanfaat untuk teman-teman semua. Pamit dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.